Justiitsministeerium vanglaad. See on suur tegu teie poolt, aitäh teile. Kivili seikluskeskus, uimerdage kiiremini. Te saate uue logo omale, uimerdame kiiremini. Nii, Ida-Viru ettevõtluskeskus. Veeton uukru ju minuutu mõsta või, Iveek. Ärge heitke meelt. Maak! Maagilised kohukesed annavad teile jõudu. Ah, farmi peab ütlema, okei. Okay. Farmi! Te maksate maagi arvelt ja tahate, et teid farmiks ütakse. Aga see ei ole normaalne. Oi, äri, business käib. Barbecue catering! Siin on ette lugeda Narva, Kiviõli, Mozart, ma ei tea, mida kõike veel. Toila spa! Kui te Toila spa teeb täna eri hinna? Kõikidele rotijooks osavõtade pluss 20%. Kohe, kui lähete, saate miinus 20. Seesam! Ja. Oi, sa saad kohe kaks kalli. Ida-Viruma noorte kogu! Joks, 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 joks! Tartu Ülikooli Narva kolledž! Oi, sul terts veab. Minul oleks küll tiillik olnud. Jõhvi Gümnaasium! Ida Pääste keskus! Blum, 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 blum. Ida-Viruma kutsehariduskeskus! Ida-Viru keskhaigla! Nii, miski ei läks õige. Eesti Energia kaevandused, sa tead ise juba. Sa tead ise ja Viru vangla! Läksid juba tööle? Ei läinud veel tööle. Aitäh! Kas kõik said tänukirjad? Kas kõik said hea tuju? Kas kõik saate kõrgu minna? Te saate poolt mündi varem koju kõrvaliselt. Aitäh teile kõigile ja homme ning esmaspäeval minge Tallinnasse rõtti jooksu vaatama. Seal tõesti joostakse selle otses mõttes. Aitäh teile veel kord suur tänu toetamast laste laagreid Jõhvi vallas ja Ida-Virumaal.